ciang hi le. Kei liah liah maw. Na nuntakna na lungtang sungah Pasian thu hong gen ding a, na zak kammalte in na nuntakna hong sek ding hi. Topa min thang na hen. Jeremiah lian 29, a neu 11na sung sim ding hi hang. Jeremiah lian 29, a neu 11. Hong zui ho le. Bang hang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, Topa in kong cihna, Topa in kong cihna, mailam ah, mailam ah, lametna, lametna, note kong piak kik ding, note kong piak kik ding, na siat nading uh hi loin, na siat nading uh hi loin, na phattuam nading uh, na phattuam nading uh, geelna ka neihte, geelna ka neihte, kei bekin ka thei hi. Kei bekin ka thei hi. Na siat nading uh hi loin, na phattuam nading uh, na hoih nading uh, na lawhcin nading uh, na daupai nading uh, na khasum khan nadingin ah Topa in ah geelna ka nei ci hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Nang lungdam lo maw tua kammal? Lungdam maw lungdam lo? Nang na theih loh hang nang Pasian in ah, ka tanu aw, ka tapa aw, nang a dingin ah na mailam nuntakna ah geelna, na lawhcin nading, na daupai nading geelna ka neihnate kei bekin ka thei hi ci hi. Halleluiah. Lungdam zen mah siang le Topa. Amen. Tua ahih manin ah lametna bei in ah na nuntakna sungah khat veivei khuazing bangin ah dum sungpi khat a ganhing khat a kia, amah le amah a tawm khia zo lo, dum sungah a si ding ganhing no khat bangin ah khat veivei na nuntakna na kingaihsun ngei hiam? Kawlgam panin ah Malaysia hong zuan cin a, Topa Malaysia pai nuam ing. Pawlkhatte bang pen thu ngen in ah, ni thum ni li antang in ah, ni thum ni tak ciangin ah, bangbang le Malaysia ka pai ding pen Topa in kei a ding geelna hoih khat nei hi. Topa phalna om hi. Mi thu ngensak le thu ngente in ah Malaysia pai in, Malaysia pai lecin na nuntakna Topa in thupha hong pia ding a, na innkuan sungah daupaina ngah ding hi teh. Pasian hopihna, mite zanga Pasian sawlna a za Malaysia tung tampi tak om ding hi a. Pawlkhatte bel ding pai om veve sam hi mah tawh. Ahi hang tuate lakah sapna za in, sawlna ngah in, Pasian hopihna za Malaysia tung tampi tak mah zong om veve ding hi. Lametna lianpi tawh Malaysia nong tun tak ciangin ah, na lametna bang loin Malaysia nong tun tak ciangin ah operasi na kigen pah ziahziah in, na meaning theihna masak pen bang ai ta? Operasi. Operasi bang ai ta? Ong kiman ding maw, ki maw, en zong kei hang operasi te, palik galkapte ong piak pah ngenga ding na i thei hi maw. Tua ahih manin ah Malaysia i tun tak ciangin ah operasi cih kammal kiza masa in ah, tua bang kammal i zak tak ciangin ah, i dit kua in, nasep zong i ne pai a, ei pau kizang thei lo ahih manin ah kuaman hong sang nuam lo hi. Sai khat khit khat, sai khat khit khat, khat khit khat pai in ah, mun khat beek ah hong kideih nading sai i mu zo kei hi. Pasian hong sap hi mah baw, Pasian hong sawl hi mah baw, bang hangin ah Malaysia tungah launa tawh kidim. Malaysia tungah mi nasep hoih ngah ziahziah, bang hang ken tuni takin ah ka lunggulh zahin nasep hoih ngah thei lo ka hiam ci-in ah a ngaihsun ngei i om na. Mite zuek zum pai in ah kisam ziahziah ta leh ei hong kisam thei mahmah lo. Mi in kah ngah ziahziah ei hong hanciam kung in mah beng aw, ngah zo mahmah lo. Tua bang dinmun na om laitakin ah, tua bangin ah lungkhamna na tuah laitakin ah, ganhing khat dum sungah kia in, ama thu ah a kahkhia zo lo, hotkhiat ding a ngak, dum sungah om ganhing tawh kibang hi. Kibang hi kisa na. Kibang hi a. Na zun vai masuannate nang thu tawh na hih theih khat bek om lo hi. Lai na khakkhak zongin ah, na va paipai zongin ah, Pasian geelna hong tun matan, tua pan na bangmah sapna aw za lo hi a. Tua ahih manin ah lametna, thungetna, Pasian sawlna tawh pai hi napi hangin ah, tua bangin ah i mang kihong zatzat lo in, nasep hoih zong ngah kisa lo in ah, i ci khawng nana in, i nasepna zong laih pahpah in, tua bang dinmun ah i om tak ciangin, Topa, ka thungetna hi lo ahi hiam? Nangma sawlna tawh kalsuan hi lo ka hi hiam ci-in ah, khat veivei Pasian dong kha in ah, khat veivei Pasian punsan kha in ah, khat veivei Pasian tawm kha hi hiam? Tuni-in ah tua bang dinmun ah i om leh, Lai Siangtho tungtawn ah lametna kammal khat kong pulak nuam hi. Mihingte na hih tak ciangin, na kim na pam na hih tak ciangin, na masuanna na hih tak ciangin ah, na muh tangtang na hih tak ciangin lametna khat beek om lo hi. Na muh khempeuh pen bangmah nuntakna nei lo bangin ah, lametna om lo, na haksatna kuamah na muh thei lo ding hi. Cih zah dong na lungsim ngaihsutna pe hi. Lai Siangtho sungah lametna tawh kidim hi. Halleluiah. Pasian kammal sungah lametna tawh kidim Pasian kammal hi. Halleluiah. Hih Lai Siangtho thu nei-in Pasian kammal um ahih manin, tuni-in na nuntakna bangbang dinmun ah na om zongin ah, hih Lai Siangtho na neih a na upna le na nuntakna lametna tawh kidim hi. Amen. Halleluiah. Na nuntakna lametna tawh kidim hi ci-in ah kong pulak nuam hi. Karlak lian 3 a neu 22, 23, 29 na sung sim le hang, hong zui ko. Pasian hong itna le Pasian hong itna le hong hehpihna pen hong hehpihna pen zingsang nisuak pelmawh mah tawh kibangin zingsang nisuak pelmawh mah tawh kibangin thak tawntung hi. Thak tawntung hi. Lametna om lai ahih manin lametna om lai ahih manin hun phun huai dek lo hi. Hun phun huai dek lo hi. Halleluiah. Amen. Topa in minthanna ngah hen. Amen. Nisimin ah biakinn zuan in ah Pasian kiang thu na ngen a, nang khawm in ah citak kisa in ah Pasian a dingin ah na hanciam mahmah hi. Ahi zongin na nuntakna pen nisimin ah dum kan zo mahmah loin, haksatna dum sung mah omin, lungkhamna dum sung mah omin, lametbeina dum sung mah omin ah na nuntakna nisim na khang tawh kisa lo in ah om ni a, nang le nang na kingaihsun hi. Pasian a um, Pasian a zong, Pasian a ding mi hangsan tampi takte zong nangmah bangin ah Pasian zat milian tampi tak in tua bang dinmun a tung hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah bang phawksak nuam ka hiam cih leh, dum sung panin ah kumpi huang sung dong a tung a ding nuntakna en ding hiam? Ahi zongin ah kumpi sung, kumpi huang sung dong na tun ma-in, dum sungah hong phot ding ci-in ah, dum sungah na kah khit tak ciangin ah kumpi sung tung nai lo ding ci-in ah, hong kizuak phot ding a, hong kigensia phot ding a, tua bangin ah a banban a dawldawlin ah na zawh ding teng na zawh tak ciangin ah kumpi huang sungah thuneihna Topa in hong guan pan ding hi. Lai Siangtho i et tak ciangin ah Pasian zat mahmah David mu hi a, David i zang in ah a neu cil a kipanin ah Pasian a um, Pasian a zahtak naupang no khat hi ci-in ah i thei. Ahi zongin David pen ni khat ni ciangin ah kumpi ding pa, ni khat ni ciangin ah Pasian mizat ding pa, la phuak siam ding pa pen Saul in ah a nuntakna thah dingin zong thapa in ah David i nuntakna kum bangzah thei hiam? A hun tampi tak gamlakah a nuntakna na na bei. David i nuntakna a hun tampi tak singhawm sungah om a na buh in ah lametna ding mahmah khat zong om lo dinmun ciang hong na tun hi. Ahi zongin ah aman a up Pasian khah lo ahih manin Saul in ah a delh zawh nawn loh tak ciang a tawpna ama nuntakna bei mawk a, damdam in ah David i nuntakna pen hong khang hong khang in ah kumpi, Israel mite kumpi dongah mun hong ngah to hi. Elijah nuntakna i et tak ciangin ah Elijah pen Baal kamsang 500 bang a thah khit takteh Jezebel in a thah dingin a zong hi. Hih ka mite Baal kamsang 500 a that Elijah koi ah ahi hiam? Thah dingin a zong in ah Elijah pen galtai in ah eima pan ah dokha dingin ah kum bangzah hiam aw, kha bangzah hiam aw khat gampa lakah bucip in ah, dum sungah buh in, gammangtu lakah buh in ah, Pasian i zat mi khat nangawn tua ciang ding a tung mawk hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah kumpi tokhom dongah, ahih kei leh kumpi huang sung dongah nuntakna tavuan hong piak ma in ah, gampa lak dinmun, dum sung dinmun, haksatna dinmun Topa in ah a mite hong tuaksak hi ci-in ah i mu hi. Tua hi takteh kua mu lai hiam cih leh, Jeremiah. Jeremiah pen na la en leu cin, bangzah takin a nuntakna haksatna thuak hiam cih leh, Jeremiah lian 38na sungah a neu na, tua ciangin amaute in kei hong man uh a, thongmuang sunga om kumpipa tapa Malkhiah tuibuk sungah khau tawh hong khesuk uh hi. Tuibuk sungah tui om loin buan bek om a, buan sungah ka tumsuk hi ci. Pasian a dingin a kamsang, Pasian a dingin a Pasian mizat mahmah, Israel mite le Pasian kalah mipite dinmun a gen Jeremiah pen a kigensia bek hi lo. Kiman in a, dum sungah kikhaisukin, dum sungah tui na om lo in a buan bek om a, buan nawi lakah ka tumsuk hi ci zen hi. Tua ciang a simmawhna thuak in ki-om nai kei lakah om nai lo ding hiam? Halleluiah. Pasian mizat kamsang liante le Pasian mizat milian a suak ding mi tampi takte in a, tua bang dinmun haksatna, lungkhamna, pampainate na na thuak in a, tua tawh a nuntaknate uh na na kalsuan uh hi ci-in a mu hiam? Daniel Lai Siangtho sung sim tak ciangin a kua teng mu hiam cih leh, Shadrach, Meshach, Abednego, tuate nuntakna, milim bia un ci-in a, kumpipa thupiakna a man nop loh man un, biak nop lohna hangin a meikualpi sungah kikhia a, ahi zongin a meikualpi sung mah Pasian in a ompih hi. Halleluiah. Amen. Pasian um in a nisim a thu ngen a, Topa bek a bia, Pasian mai bek a zong mite nangawn a mai uah meikualpi tawh kipelh lo mah uh hi. Tua ahih manin a i thunget manin, Pasian i um manin a haksatnate tawh a kipelh thei ding kuamah ki-om lo hi. Pasian in a thu um mite in a a phutkhak ding, a tuahkhak dingin a haksatna phal ahih manin, tua haksatnate tungah kantan a i ngah zawh ding pen Pasian deihna hi. A tawpna kua mu hiam cih leh Daniel. Daniel pen nisim in a khat vei, thum vei ta thu ngen ci. Thu ngen, thu ngen in a, a thungetna kong bangah kumpipa na muh tak ciangin, kuaman thu ngen lo ding ci-a thu a ngen tete Daniel pen mansak in a, humpinelkai khumna sungah kikhia hi. Daniel a kikhiatna humpi khawina pen a gilkial mahmah, kal khat bang a na kipia lo ci lai in a hi. Tuate sungah Daniel a kikhiat tak ciangin humpite in a bangmah ci het lo in a, lawm bawl in a, humpite nangawn tawh Pasian in a kilawm tasak hi. Topa in minthanna ngah hen. Tua ahih manin a tua mite i gen tak ciangin a, Pasian a dingin a vision a nei, Pasian a dingin a tupna lianpipi, geelna lianpipi, miliante hi ve hi. Hih zah a Pasian um a vision lian a neite, bang hangin a tua bang haksatna Pasian in palkhasak mawk ahi hiam? Bang hangin a tua bangin a mite simmawhna, gamlakah mihing khat kihta a bukna ciang dong Pasian in na tuaksak mawk ahi hiam ci-in a, a ngaihsut huai thu pawlkhat om ahi. Pasian a it mahmahte in a haksatna sung a pal uh ciangin, Pasian in sapna vision khahsuah lo ahih manin, meikuang sungah a pai dong un a, Topa, nong sapna pen meikuang sung hi kei ci-in a kuaman phunsan lo hi. Gamlakah galtai in a om laitak nangawn un a, Topa, nong sapna pen gamlakah galtai dingah nong sap hi kei ci-in a kuaman a Pasian sapna, Pasian piak vision a nial kuamah om lo hi. Tuni-in a Pasian in nang hong sam ding a, 2013 sungah na thunget, na ngah pawlkhat om ding a, na ngah loh tamzaw ding hi. 2014 i kahto khit tak ciangin a, tu-in a kha khat le ni bangzah hi ta? Kha khat le nipi kal ni ta. Ni 49 tung ta hi. Kum khat in a ni 360 ding a om ding a, ni khat in a tai 20 ta kalsuan ding kithawi lecin, kum khat in a tai bangzah pai ding na hia? Tai 8000 val pai kha ding hi teh. Kum khat a i pai to ding tai 8000 val pen ni 46 kalsuan ding i hih manin, tai 900 le tai 40 pai ding ta hi. I neih tai tul val tampi takte om lai-a, tua sungah vision nei lo in ah, tua sungah geelna kician i neih kei leh i lampi sau lai ahih manin, Topa i muan kei a, vision kician i neih kei leh i mai-a haksatnate hong taipai ding a, i mai-a gamlak gam sung bukna, i mai-a buannawi lakte a awkci thei ding ahih manin ah, vision kician nei takin ah Pasian mai-ah thu ngen ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah i gen ding bang hiam cih leh, dum sung panin ah kumpi inn sung a na tung Joseph i nuntakna hi. Nambat khatna ah, i tupna, kum khat sung na thungetnate na tangtun nadingin ah vision nei in, ci-in ah khatna, vision nei in kong hanthawn nuam hi. I neihna le vision a nei lo teng khut la. Vision i cih pen muhkholhna, theihkholhna, mailam ah bang sem ding ka hiam ci-in ah geelkholhna, ahih kei leh hih pen Pasian in ah tua sem in ci-a hong muhsak kholhna hi. Leitungah mihau tampi takte in ah vision nei uh hi. Hih veng sungah inn a kiam mah in ah mihaute in ah vision nei a, hih The Strand sungah hih bangah inn ding zihziah ding cih pen tuma a bawl ma uh, a lam ma uh, amau mukhol khin ta hi. A inn ding hih dan kongsan la lian a kilam ding cih pen amau a mit uh tawh mu thei ta hi. Khatvei lai-in ah leitungah limsuai kidemna khat om hi ci. Paci siam kidemna in ah gam tuamtuam pan a kipai ziahziah, kipai ziahziah in ah, a kidemna ding mun a tun tak ciangin paci siam vive ding zihziah, a mai uah suangtumpi khat om veva hi ci. Suangtumpi khat om in ah a makaite in ah, tu-in ah na mai uah suangtum en un, bang na mu hiam a cih leh, en in ah a tamzaw in ah suangtum mu ci hi. Kei zong suangtum mu. Tu kum sung in ah bang sem ding ka hiam? Ahih kei leh tu kha sung in ah bang sem ding ka hiam? Mai kha ciang in ah bang hih ding ka hiam? I geel ding thupi hi. Geelna kician i neih kei leh tutna kician kinei ngei lo mawk ahi. Mataw. Tua ahih manin ah i innkuan sung nuntakna zong geel a kul hi. I nasepna zong geel a kul hi. I zumvai masuanna zong geel a kul hi. Pum ngak kei lo ding mataw. Gentehna in ah, zuin ngak a pai in ah, del a pai in ah, ka ngah leh lungdam, ka ngah kei leh bang ci ding ci zong geel a kul hi. Na ngah khit tak ciangin ah zong hong kisam mengmeng lo, hong kisam kei mawk leh bang ci ding ci zong ngaihsut a kul veve hi. A phi bel mu pak sam kei nin maw. Ahi zongin ah muhkholhna i cih pen geelkholhna hi. I nuntakna pen, na nuntakna pen nang na geel kei leh mi in hong geelsak lo ding hi. Tua ahih manin ah i pawlpi a dingin ah zong vision na neih a kul hi leh, nang vision na muh kei leh pama pawl dangte in ah i pawlpi a ding vision cing mate hong guan kei lo ding. Tua ahih manin ah vision i cih pen mailam a ding muhkholh theihna hi a, tua muhkholhna tawh na kalsuan tak ciangin ah tua pen Pasian in na nuntakna sungah na sep ding a hong pia hi. Tua ciangin ah vision i cih pen Pasian hong piak ahih leh nang nuntakna sungah nang phattuam ding dang pia ngei lo hi. Pasian kiang pan a vision ahihna leh mi tampi takte a dingin ah a kizang thei, mi a dingin ah thupha, mi a dingin nuntakna, mi a dingin ah na hoih sepna hi tawntung hi. Amen. Tua ahih manin ah vision ka nei hiam? 2014 sungah ZCA ka pawlpi a dingin ah bang vision ka nei hiam? A leng dingte bang ahih leh ka leng ma-in ah pawlpi a dingin ah bang vision ka nei hiam? 2014 sung panmun lengten zong kum khat sung Pasian hong piak tavuan ka let laitakin ah bang vision nei in ah, bang geelna tawh hih khangnote makaih leh, numeite makaih leh, pawlpi in ah bang hamphatna ngah a, Pasian sungah picing thei semsem ding ahi hiam ci-in ah vision kician hoih tak i neih ding kisam hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah panmun neihna sungah president hi zongin, secretary hi zongin ah, tuate in ah hong lawhcinpih ding hi lo a, tua bang dinmun a neihna panin Topa sapna ahih manin, tua Topa sapna tung pan Topa ka mite kum khat sung bangci kalsuanpih in, bang seppih in ah, bang geelpih leh kha sungah picing in ah Pasian i semsem thei ding ahi hiam ci-in ah Pasian tungah thungetna tawh i kiam ding thu a thupi ahi hi. Tua bek hi lo in ah, mi a ding a vision nei bek hi lo ding ci-in ah, na neih vision pen pulak ding hi teh. Khalam a picin semsem nading, vision na neih leh na lungsim ah kem lo ding ci-in ah gengen ding hi teh. Halleluiah. 2014 sung in ah tua sem nuam ing, tua bawl nuam ing, tua suak nuam ing ci leh gengen ding ci-in ah, na gen mah bang na nuntakna zuisak ding hi teh. Tu-in ah lamakai kisin nang pen 2014 sung in ah hih pulpit tungah lamakai sen ka suah nading in hanciam ding. Tua ciang lunggulhna na neih leh khut zepa om tawh kingah dia? Kingah lo ding hi. Lamakai ding hun na hih manin nambat khatna la na lot ngah loh phamawh hi. Lamakai ding hun na hih manin la thak na zon loh phamawh hi. Tulai mite khanlawhna bang a lam ahi a i zon kul mawk hi. Tua ahih manin vision i cih pen lam khat pan ah tupna, ngimna lo ci se a. Tua bang ngimna tupna na neih leh na tupna na ngimna zui-in nang i subject zong ding ci-in ah kaikhawm in ah na kam tawh gengen ding, na pai kawm in ah worship nei ding hi teh. Halleluiah. Na tut kawm sang worship nei ding hi teh. Nang le nang kisin ding ci-in ah mi mai-ah kampau in ah, mi mai-ah thugen dan a kipan ah makaih zia ding kisin ding hi teh. Tua bang a vision na neih tak ciangin, na pulak tak ciangin ah Topa na genna kammal a tiang a dong piu ding a, na kisin mah bangin ah Topa in ah damdam in ah na nuntakna hong lamsak ding ahi hi. Topa in minthanna ngah hen. Joseph in ah mangman hi. A mangman bang hiam cih leh, i vekin ah zan lai-ah, lo lai-ah pai in ah buhphel i gak hi. Keima buhlom pen thotho in ah dingtang hi. Note buhlom kikaikhawm in ah ka mai-ah a vekin ah kun hi, ci mawk hi. Tua i cih takteh sanggamte heh lua. Nang mai-ah ko na sanggamte hong kun ding kei uh hiam ci-in ah, a muhdahsa sanggampa pen muhdah semsem uh hi. Tua khit takteh Joseph in ah bang gen ve lai hiam cih leh, ute aw, na ngai un. Mang khat ka man lai hi, ci. Ni, kha le aksite ka mai-ah, ni, kha le aksi 11te ka mai-ah hong kun hi, ci sawnsawn hi. Tua a cih tak ciangin ah a sanggamte in ah a beisa a muhdahna sang un ah a zah tampi in ah mudah zaw lai hi. Joseph i mangmat pen Pasian piak hi mawk ahih manin ah, lo lai-ah a sanggamte tawh buhlom hen uh a, a sanggamte buhlomte a mai-ah kun hi. Ni le kha aksi 11te a mai-ah kun hi, a cih tak ciangin Joseph a dingin ah gualzawhna mang hi. Amen. Milian khat, kumpi khat sen tun nading Pasian hopihna hi mawk hi. Ahi zongin ah a lungkiat huai mahmah bang hiam cih leh, Joseph in ah tua bang mang hong mat khit a sawt lo in ah haksatna lianpi hong phu a, a pa in ah a sanggamte kiangah, na ute a dam uh hiam, va en in. An puak dingin a sawl tak ciangin ah a sanggamte in ah Joseph na na gah mu a, en un, hua dangah mangmanpa hong pai hi, ci ta uh hi. Tua ahih manin ah nidang a a mangmat, a vision a tangtung hiam, a tangtung kei hiam, man in ah that in ah a puanpi pen kelsi sungah ciah in ah, i pa kiangah, na tapa gamsate na pelhlum khin ta hi, ci-in ah khem ni, ci. Tua ahih manin ah Joseph a dingin ah zan diang mahmah, ni, kha le aksite nangawn a mai-ah a kun ding pa, a sanggamte a buhlom khempeuh a mai-ah kun a, amah a bia pa pen tu-in ah a sanggamte khut sungah sih nading ciang dong dinmun hong tuak ta hi. Hong man un ah dum sungah hong khia uh hi. A Lai Siangtho sung na sim le uh cin, a sanggamte man in ah dum sungah lawn hi, ci zen ahi maw? Khia zong hi lo. Khia ci leng ama tha khia hi maw? Ahi hang lawn hi cih tak ciangin ah a lawnte thahatna tawh kipai ahih manin Joseph pen dum sungah damtak a tu lo kha ding hi. A lu a tu maw, bungbu a tu maw, bang a tu maw thei kha. Kilawn ahih manin Joseph mangmanpa, Pasian hopihna a zapa, tu-in ah a mang a tangtung ta hiam? Dum sungah sihna limbuang sung nawk in a om ta hi. Ahi zongin ah Joseph pen dum sung panin ah a sanggamten kaikhia in ah a gei-a pai khualzin mite kiangah hong zuak uh hi. Joseph nuntakna a vekin a theihsa hi. Tua ahih manin i sanna bang pulak nuam ka hiam cih leh, Pasian hopihna, Pasian sapna hi ding hi ci-a na neih vision pen, na thungetna pen, na thunget khit phet mah in ah, na vision ngah khit phet mah in ah, na mai haksatna na hong dawn tuah thei hi ci-in ah hong pulak nuam ka hi. Tu laitakin ah Malaysia Zomite a lungkham tampi tak om hi. Bang hang hiam cih leh hih Asia gam sungah UN kilakna India, Malaysia le Thai bek hi a, tu laitak Malaysia pen kongvang neu khat bek om kiukiau lai hi. A dang teng pen 99, 80, 90 percent a kikhak kita hi. Ei Malaysia te a dingin ah zong ahi ci ta, a kimat bek gige hi ta in ah, lametna tawm mahmah ta hi. Kawlgam panin ah Pasian sapna za, Topa lawhcinna pia ding a na ma zang ding hi ci-in ah lametna liantak tawh hong pai tak ciang, Malaysia hong tung ci-in ah, tu-in ah na lametna kongpi kikhak ding a kikhawl ta hi. Joseph nuntakna sungah Pasian muang kei hen la, mihing i tha bek tawh ding ding hi leh dum sungah si nuam ta ding hi. Dum sungah an ngawl tui, tui ngawl in ah si mai ding hi. Simmawhna zuakna ciang dong tuak ahih manin, ama a dingin ah ni khat ni takte million khat a sawt ding pen lametna tawm mahmah hi. Joseph in ah ama tungah vision a piapa khahsuah lo hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin tu laitakah na dinmun sangin, tuma kum nih kum thum lai-a na kihopih Pasian mangngilh kei hi. Halleluiah. Joseph in ah amah a cian hi sangin ah, hua hun lai-a amah a hopihpa, ama tungah vision a piapa khahsuah ngei lo hi. Tua Pasian hopih khial kei la, tua Pasian lenpih peuh lecin, dum sung pan Topa in hong kaikik ding a, mite zuakna pan Topa in ah damdam in ah na haksatnate, mihing lam pan na lametna a cik semsem zongin, simmawhna haksatna na tuak semsem zongin ah, nang a dingin ah makihonna kumpi huam sung a neh to teng na hi hi. Topa minthanna ngah hen. Nambat khatna, Joseph in ah vision nei hi, hi ci. Nambat nihna, vision neipa pen dum sungah kikhia ta hi. Pasian in makai lian mahmah ding a bawlpa pen dum sungah kikhia ahih manin, ama a ding lungkiat huai mahmah hi. Ahi zongin ah a sawt loin dum sung panin ah Topa mai-ah suahtakna pia, dum sung suahtakna panin lampi dang khat sinsak to in, na ngaihsun lecin Joseph i nuntakna kalsuan zia maw? A pa inn panin ah a sanggamte an pia ding a sawt tak ciangin ah, sun an kung khat le puan tualpi khat bek tawh a paikhia hi. Gamlakah a sanggamte kiang pan a pa kiang ciah kik nawn lo ahih manin, a puan zong laih ngei nawn lo ding a, dum sung nangawn ah zong a puanpi silh kha nawn lo hi. A puan sungah kiasak in ah, a guaktan in ah dum sungah kilawn mawk hi. Dum sung pan kikaikhia in ah, na en lecin Ishmael minamte kiang, sumbawlte kiang kizuak ahih manin ah, Joseph pen damdam in ah a pa inn tawh kigamla tektek ta hi. A pa inn sung pan hong pusuak khia khit tak ciangin ah, khatvei bek a muh ngei nawn lo ding. A pa inn sung nusia in ah, dum sung haksatna, mi zuakna, mi simmawhna, damdamna, sila nuntakna, a niam penpen dinmun ciang dongah Joseph in ah na hong sem. Dena i gen mah bangin ah, Joseph in ah bang dinmun, bang dinmun tuak ta leh, kuang sawp dinmun a tuak zongin, ekbuk nawt dinmun a tuak zongin, Joseph in ah tuate phun lo in ah sem hi. Halleluiah. Joseph in ah phun lo in sem hi. Pasian hong sapna vision pen ama nasem ding hong sam kha ding a, ama nasepna sungah ekbuk nawt tawh kipan ding hi a. Amen. Ama nasepna uh le inn khiat tawh, ama nasepna uh le tutphah nawt tawh Topa in kipansak ding hi. Tutphah na nawt zawh kei leh ama na sem zo lo ding hi teh. Joseph in tua bang dinmun a na sin to, a na sin to ahih manin, Ekbuk silzia a siam hi tak ciangin mi sep nop loh a niam penpen teng phun lo pua pau lo in a hong zawh tak ciang Pasian in a dinmun muang ahih manin a tawpna zakhanna, zaletna tampi tak David in a, sorry, Joseph in a hong ngah to hi ci-in a Lai Siangtho sungah mu hi. Tua ahih manin a Pasian in Joseph vision a piak mah bangin tua vision sungah kong phawksak nop bang om lai hiam cih leh, tu-in a vision i cih pen a tamzaw nei lo hi a. Tuni nasem in a vaipuan vai, nasem puan in a vai ciah lum tho kisil vaipuan, tua teng tawh i nuntakna bei hi lel hi. Khasim in a na sum ngahte hoihtak na na ngah, na na tuah ve. Khasim in a Topa hong piak 1000 sang hi teh. 1000 na san pen sawm a khat biakinn ah hong paipih cin a, cin hi mah tawh hong paipih kim nai lo hang in a, hong paipih ding cin a maw. Kua sung panin a, na mission bawm a ding, i lawm bawm a ding a kua sung pan na phalzah na khen ding cin a. A cian lai giat sung panin a, na an ne ding, na tui dawn ding, pawlkhat koih ding cin a. Tuna Sia Bung Kap bang in hong vak ai ve mah tawh, in hong vak in a thungen hong pai ai ve. Thungen hong pai tak ciangin a, na sum pen nang tua dan nang bangmah gel na kician nei lo na hih manin, a om bangbang na zat tak ciangin na sum zenna kicing thei ngei lo. I pawlpi sungah a zang khat le nih om ta maw? Nung in a Pa Lal Pui hong gen ngei ve. Sawm a khat ka khen khit tak ciangin a, i mission a ding ka khen a, Pasian nasem khat peuh hong pai ciangin a love gift ka piak theih dingin a ci-in a, a tuam in a ka khen hi hong ci hi maw? Amah bangin a khat veite ci hong pang lai leh zang mahmah hi. Gel na kician vision cih pen tua hi ve. A hun tak ciang a koi sum sawm ding ciang kimai kei in a sawm nading men om lo. A tawpna i vengte kiang taitai hi. Bang hang a sum lei tawi a pai na hia? Vision na nei lo man a sum lei tawi na hia? Gel na kician nei lecin Topa in a sum lei tawi ding hong phal ngei lo hi. Amen. Tua ahih manin na neih sung panin a zek ding cin a, mah tawh, khat veivei i dam loh tak ciang, a kizom loh tak ciangin a minus pia thei mai. Bangbang hi ta leh gel na kician minus pia zongin a, na dit kik theih nading gel na kician nei ding cin a, tua tawh nungta ding hi a. Halleluiah. Tua ahih manin, den a kong gen, i zakhan semsem nadingin a, vision kician i neih kei leh Topa in hong lamsang thei ngei lo hi. Vision na neih khit tak ciangin a, a nuam pah nang ding hi lo a, dum sungah tuak khol ding cin a, mi zuamna, mi simmawhna, mi gensiatna tuak khol ding cin a, mi sep nawn lo pen na sep khol ding cin a, tua teng na sep khit tak ciangin a, na maban Topa in a damdam in a hong gel to ding hi. Tuna na nasepna bang vua pen pu nei ciat hi teh. Na pute thu na man tak ciangin a na pute lungdam in. Nai man in a hun man in a na tun tak ciangin a na pute lungdam in. Na seppih na lawm uh le na gualte hoihtakin a na sep tak ciangin amau sep nawn lo na sepsak tak a lungdam in. Zakhan nading i cih pen tua hi lel hi. Ahi hang vision a nei lote in a hong tutu ding uh a, na pute om lote tutu ding uh a, na pute om takte hong ding zat in a na hong sem ding uh hi. Ei pawl tua dan hi a le, pute om kei peuh le tu thapai, kiho thapai, i pute om pai khawh tak ciangin a nasem kinei mah tawh, tua bang tawh i khasum khang ngei lo ding hi. I pute hong thei sangin a hong thei Pasian a tom hi. Halleluiah. I pute hong thei sangin a Pasian hong theihna thupi zaw hi. Na khasum khang nuam lo maw? Nang tua kuang sawm hihna pan, a nuan hihna pan manei a hong tung nuam lo maw? Tua ciang hong tun nading vision na neih kei leh pen tung lo takpi ding cin a. Ahi zongin a, kei pen Malaysia ka om sungin a khatvei bek khiaisia suak nuam ing. Mah tawh, khatvei bek manei a suak nuam ing. Khatvei bek makai khat tawh suak nuam ing. Tupna kician na neih tinten leh Topa hong semsak zo ding a, na nasep pen neu lua ci om lo hi. Amen. Na sep bangbang na zakhan nading a Topa hong piak ahih manin a, na nasepna mun ah citak in. Na nasepna mun ah mi sem nop lote, tu-in Egypt ah Joseph kipaipih suk a, tua lai-a paipih Ishmael mite tung panin Egypt mi inncing mangpa Faro nuai-a mangpa Potifar in amah na lei hi. A neu nihna, Topa in Joseph ompih a, amah nasep a zo mi khat suak hi. Topa in minthanna ngah hen. Hih santakah thupi mahmah bang hiam cih leh, Topa in Joseph ompih a, Joseph in ah Pasian ompih nadingin ah bang teng na nasem in ah, bang vision na nei hiam cih leh, inn pan a pusuak hi pan a pa thu mang masa pah hi. A sanggamte kiang a tun tak ciangin ah dum sungah a pa i ta zong in ah Joseph in ah heh in ah thangpaih in ah thuh sawm hi. Lai Siangtho sungah ma khat bek kimu lo. A sanggamte bawl bangbang, bawl bangbang in ah amah pau lo in ah a hih ding bangbang in ah om to a, kumpipa inn sung tun tak ciangin ah Topa in ah Joseph ompih a, a sepna bangbang ah Topa in ah daupaina pia hi, ci hi. Topa in minthanna ngah hen. Joseph mah bangin ah nasepna sai-ah, nasepna pute sai sungah a daupai dingin ah Topa in thupha pia hen. Hih Lai Siangtho sungah Manglai ah bang ci hiam cih leh, "The Lord is still with Joseph," ci. Topa pen Joseph tawh om khawm hi. Tua khit tak ciangin ah hih Manglai a with a cih pen Hebrew kam panin ah in zong kici thei hi, ci hi maw? With in. Tua ahih manin ah, "The Lord was in Joseph." Maw taw. Topa sungah Joseph om hi. Ahih kei leh Joseph sungah Topa nungta hi, Topa om hi cihna hi. Bang hangin ah Joseph daupai hiam? Bang hangin ah Joseph in ah lawhcinna ngah hiam? Bang hangin ah Joseph i khut Topa in ah thupha pia hiam cih leh, Joseph sungah Topa nungta hi. Halleluiah. Koi, tua Topa khut pen a mi ni guai. Nang sungah Topa hong nuntak ciangin ah, na khut ma Topa in thupha hong pia ding a, na sai uh min khawng in ah, na sai uh a mite hong lut nuam in ah Topa in thupha hong pia ding hi. Tua ahih manin khat vei i khasumte sangah thei siang i cih tak ciangin ah, i pute in zong khasum ngah lo ahih manin ah, a manman na kong man khasum pia zo lo. Tua ahih manin thu ngetsak in, na saite thupha pia in, na pute thupha pia in, dawi le kau bia hi zongin ah thu ngetsak in, ka sawm a lo na ding thu ngen in. Tua pen nang a dingin ah zong na muan hoih nading ahih manin, nang sungah Pasian hong nuntak tak ciangin, nang sungah Pasian hong nuntak ciangin, nang tawh Pasian hong tonkhop takteh, Pasian in thupha hong pia ding a, maipha mu ding cin a, maipha na muh tak ciangin ah, na khasum zong khang in ah, na za zong khang in ah, ni khat ni tak ciangin ah, waiter panin ah manager dong hong tunpih ding Pasian ahi hi. Topa in a minthanna ngah hen. Tuni in ah i gen nop a tangpi in ah maw, a hi bial bawl a hi bial zong in ah, dum sung nuntakna panin ah kumpi huang sung dong a tung Joseph nuntakna hi. Tampi tak kong gen hangin ah kong gen nop a thupi penpen bang hiam cih leh, kumpi huang sung dong i tun theih nadingin ah geelna kician, vision nei ding hiam? Vision na neih khit tak ciangin Pasian hong pia dong hi kha ding a, ahi zongin dum sung tuak masa lo in, mi zuakna, mi simmawhna tuak masa lo in ah, kumpi huang sungah Pasian hong tunpih ziau lo ding hi. Tuate na nawk tak ciangin ah haksa ding a, tuate na nawk tak ciangin ah na kau nuam ding a, tuate na nawk tak ciangin ah na khitui luan nuam ding a, ahi zongin na thungetna vision hong pia Pasian mangngilh kei in. Amen. Joseph mah bangin ah ni khat ni tak ciangin nuam na sak lohna teng phun het lo a, nial het lo a, na thuak kekai zawhna tengah Topa kumpi huang sungah, Egypt gam sungah a za lian penpen nihna ciang dongah Joseph a tun mahmah, a tunpih mah bangin ah, a za lian pen, a vaisai pen, a makai pen ding munah Topa in hong koih ding hi. Halleluiah. Tuni in ah i gen Pasian kammalte i tam ciat a ding Topa in thupha hong piaksak hen. Tua leh tuni in ah Pasian phatna pahtawina nei lai ding hiam? Tua na sim thu sut leng maw a cih mah teh tua la i vekpi na sai na, tua sung na thu ngen ding hiam? 2024 kum sungah geelna kician na neih nai kei leh Pasian kiangah thu na ngen. tupna kician, ngimna kician na nei kei leh Topa kiang ngen. Topa, makai khat na hih leh a pualam ah na sai na sepna sungah zong bangmah kician nei lopi-a ni tha 30, 40 ciang lel tawh na hun a beisak na hiam? Topa kiang vision ngen ding ci-in ah, na nasep kawm mah in ah ngimna kician, geelna kician na neih nadingin ah i vekin ah thu ngen nuam hi hang. 2024 kum sungah Topa adingin ah ka sep theih nuam hiam? Ka innkuan un ah a pawlpi adingin ah ngimna kician, geelna kician nei ding hiam? Na neih nai kei leh i vekin ah thungetna tawh Topa mai zong khawm in ah ki-apna hun in ah zang khawm ding hiam? Music te kah to la, i vekpi in ah, lamkaite in ah, lam makaihsak in ah, tua la sa ding hang a, i sak sungin. Oh, halleluiah. Ute naute, i vekin ah thu ngen khawm ding hi hang. Tuni-in ah gamsa bangin ah eite bangmah thei lo in ah i vakvaih laitakin Topa itna hong zongkhia hi. Halleluiah. Topa itna om lo leh tuni-in ah gamlak a ka dingte mah bangin ah khuamial sungah a mangthang dingte hi. Ahi zongin Topa itna nang le kei hong zongkhia in ah tuni-in ah biakinn siangtho sungah nang le kei kikhawmsak thei hi. Tua ahih manin Topa tungah i vekin ah ki-ap in ah thu ngen in, Topa, tuni-in ah kum khat sung ka manawhna sungah ni 49 sung, ni 40 val nong tonpih hi ta hi. Aw ka neih lai ni na khahpih a Topa nang nong tonpih in. Tuni-in ah 14